Tsun mayu ai gaw kaga, n-gup kaw na bai pru wa ai gaw myu mi. Hello, Snow Cham kaw na mara ya taw nga ai, A Better You ngu ai ga baw kata na, podcast episode 6, Six Powerful Communication Tips to Improve Your Relationship ngu ai episode kaw na yawng hpe bai shakram dat ai law. Ndai podcast ni gaw self-help, self-development hte seng na, nang na better version byin wa na hta, confidence grau na nga ai hte independence grau byin na matu, grau na gaw self-reflective byin na matu yaw shada let galaw da ai podcast ni re nga ai. Anhte yawng hkra hte gaw, hku hkau kanawn mazum ai lam hta grau di na kung kyang ai, chye gaw gap ai masha ni byin mayu ai hkrai rai na re, bungli dabang, manaw manang, dum nta, buga hte tinang a tsawra ai ni hte hku hkau kanawn mazum ai lam, relationship hta shada da matut mahkai tsun shaga ai lam gaw, grai nan grai nan ahkyak ai lam kaba langai mi rai nga ai. Communicate galaw ai shaloi, gara hku galaw na, nambat langai, madat ya ai lam, listen to understand, not to reply. Manaw manang langai wa hte shaga ai shaloi, nang gara kaw kaning ngu na shang tsun dat na ngu ai hpe sha maja di na la madat taw na malai, manang wa shaga ai hpe tsun nga ai lam ni hpe kaja wa atsawm rai na madat ya u. Ndai gaw manang wa mu jut hpe ma gawn ya ai, hkungga ya ai ngu ai lam hpe matun ai zawn, ndai kamhpa ai lam hpe ma lu gaw gap ya ai. Rai yang, n re ai sha, nang shaga na aten sha la taw ai rai yang, ndai manang wa shaga hpe nang n lu hkam sha ya lu ai. Ndai hte seng di na, mahkrum madup langai nga ga ai, nu na manang, shi na bungli hte seng na shi myit ru ai lam sa jahta dan ai. Dai shaloi nu sawn taw ai lam langai gaw, kaning ngu hpaji bai jaw dat na i, ngu na sawn taw i, rai timung, n tum shami shi bai htang tsun wa ai parang gaw, nang kaja wa tsawm n dat ya nga law, ngai hte ngai mung kalang ta bai myit ai lam hpe ma tawn kau, di na shi hpe yu ai, atsin ayang tsun na matu, shi hpe tsun ai, yang dai shaloi she, shi gaw, shi myit n pyaw ai lam ni yawng hpe tsun dan wa ai hte, hkrap mung hkrap dan wa ai. Hpang shum ai shi yawng ni tsun ngut ai hpang shi chyeju kaba sai, ngai hpe madat ya ai majaw grai chyeju dum ai nga na bai tsun ai. Masha gaw hpaji jaw ai hpe sha ra ai n re ai, shanhte hpe madat ya ai lam hpe shanhte ra ma ai. Okay, nambat lahkawng gaw, watch your tone, na nsen hpe yu i, kalang marang, tinang tsun ai, hpa re ngu hpe masha ni n madat ai, nang gara hku tsun ai ngu ai hpe shanhte madat ma ai. Rai gaw, dai hta hkan di na, ndai le chyum ni ma grai shai mat ai. Myit sim ai hte tsun ai, hkungga ai nsen hte tsun ai, n rai yang, myit mai ai mahku hte shaga ai lam, ndai ni gaw, conversation nam up hta grau di na asak lu bang ya ai hte ndai ga baw grau di na lu shaw ya ai lam langai mi re ai. Nu na kanau hpe, nu gaw asan seng nga shangun mayu jaw shi hpe tsun ai. Pawt ai nsen lawm di na, asan seng nga u ngu di na tsun kau dat ai. Shi bai htang tsun dat ai gaw, ayan na pawt chyu pawt nga di na bai htan tsun dat ai. Rai gaw, bai sawn dum la gaw, ngai na ga si gaw manghkang madung n re ai, ndai gaw, ngai na nsen she manghkang rai taw ai, hpang kalang nga yang, ndai ga si hpe sha re ai, ndai nsen hte n re sha myit sim ai shaloi bai tsun ai, dai shaloi shi mung kaja wa nan sawn dum na, bai hkan galaw ai, dai lam hpe bai sawn yu shaloi mung, tsun mayu ai lam hta, tinang gara hku tsun ai ngu ai, ndai mahku, nsen, ndai ni hta grai nan wa mahta ai re ai, ngu dai re majaw gaw, tinang tsun mayu ai ga hpe pyi naw i, mahku hta hkan di na lachyum ni gaw shai mat wa ai. Di na nambat masum, ask clarifying questions i, tinang gaw lama ma e n chye na dat ai nga yang, asan sha mai san la ai. Tinang hkrai maumwi gin shalat, sumrai gin shalat di na n shalat la ai hku rai yang gaw, kaja ai mahtai n pru ai. Dai hku galaw dat ai gaw, shada dat na lapran hku hkau ai lam hpe ma tsun prat chye byin wa ya shangun ai. Byin lai wa sai lam langai nga ai. Nu gaw, nu na manang hpe n shaga byin ai, matut mahkai n galaw mat ai, ndai shata kaba na mat ai, nang jan wa kaw na gaw shi hpe shalu na kabai da ai hku shi gaw sawn la ai. Yang gaw shi sa shaga wa gaw, gaw zeng nga ai i, an lahkawng n shaga byin ai mung grai na sai. Nang ngai hpe shalu na kabai da ai kun nga di na sa shaga. Dai shaloi she tinang nan ma kaja, dai hku shi dai hku nga hkam sha mat na re ngu na n sawn hkrup kau ai. Rai timung, shi hpe bai atsawm rai di na bai sang lang dan ai gaw kaja, nu dai shaloi dinghku mayak hte ndai laika lam ni grai shuk taw ai majaw, kadai hte ma atsawm n shaga byin ai ndai lam ni hpe shi hpe bai tsun dan mat ai. Ndai mabyin hta hkan di na nu, tinang hkrai rai hkum shapau la i, kaja ja byin ai lam gaw, tinang sawn la hte shai taw chye ai. Bai di na nambat mali, yang gaw, use I statement. Manaw manang hte mi rai rai, up kaw mi rai rai, jahta ai shaloi nga yang, galoi mung, nang hte hpang ai ga si ni hpe chye lang byin ai. A, nang gaw dai hku re ai re nga, nga dai hku i. Rai gaw, nang ngu ai ga si hte hpang ai re majaw, ndai gaw, chyi mi negative sense lawm ai i, blame ai ga si ni bai taw nga i, dai hta malai, ngai ngu ai ga si ni hpe anhte ni chye lang ra i ga, nang gaw ayen na dai hku chyu re, ngu tsun na hta malai, nang dai hku galaw dat ai marang e, ngai hkam sha lu gaw ndai hku re ai, ngai she nga yang mung dai hku rai na re, ngu na ndai ga si ni hpe mai lang ai. Okay, nambat 5, know when to pause. Up jahta nga yang myit hkam sha ai lam ni grai rai di na, madaw madap tsaw mat wa ai hkam sha lam ni nga yang, shazim la na matu tsun mayu ai rai ngaw, grai hkra machyi wa shangun mai mat ai ndai ga si ni sawn dum dat yang, kaya nan taw na zawn re ndai manghkang mabyin, ndai mabyin hpe shayawm kau ya lu ai. Rai ngaw, hpang jahtum hku na gaw, express appreciation often, chyeju dum ai lam hpe chye htawng madun ai. Grai kaba ai lam hpe sha n re ai, anhte kachyi kachyaw lam kaw na sha mung, anhte chyeju chye dum ai lam hpe anhte chye tsun ra ai. Ndai gaw, tinang hte, tinang a manaw manang hku hkau ai kadai wa hpe rai timung, hkungga a lam hte masat masa galaw ya hkat ai ndai lam hpe gaw gap ya ai. Ndai zawn re hku hkau ai lam hpe grau di na kaja wa shangun na matu, akyu shapraw ya lu ai lam kru gaw, ndai listen to understand, manang wa hpe atsawm nga di na madat ya ai lam, tinang na nsen hpe sadi na lam, n chye na lam ni nga sai nga jang, bai san shateng la ai lam ni hpe galaw ra ai. Nang, nang ngu ai ga si hta, ngai ngu ai ga si hpe lang na, know when to pause, tinang tsun shaga lam hpe kaning re ahkying ten gaw jahkring ra ai ngu hpe ndai hpe chye na lam ni hte, chyeju dum ai lam hpe chye htawng madun na lam ndai ni hpe tsun mat wa ai. Rai ngaw, ndai lam ni hpe jai lang mat wa rai yang, anhte hku hkau lam aten galu gau hkrak ai hku hkau kanawn mazum lam hpe lu gaw gap la na re ai. Okay, rai ngaw, chyeju kaba sai, hku hkau lam hta manu shadan ai lu gaw gap ai ni tai sa wa mu ga, hpang na podcast ni hta bai hkrum ga. Bye for now.